Abantwana kodwa abantwana ukubana sivule ispace sakuhlabalala ngale mini yokugqibela abadlala apha ecaweni abantwana ngoba banayo phandle indawo yokuhlala kuxolweni kwayana yasekhaya ningagqiba ndimdelele kodwa ndifuna aba bantwana baxa bephuma apha namhlanje bathi inhliziyo zethu bezingavuthina bathi xa bephuma apha kwayana yasekhaya bathi noba bafike emakhayeni babona abazali okokubana ikhona into ezileyo kaba bantwana xa uzawuthuma sisitandisa kwakhona la vesi ehlala neyogqibela kwentulo uculo 106